Chaksoe gitalgipa video-na dingtangmancha somoina bakode Gambegre by-election-o NPP candidate Mitab Chande chiani gimin Gamgre area-ni manderang kusi ong·bee uamangni chrokanirangko nikna gita man·gen. Maina uamang an·tangtangni gamchatbegipa vote-rangko on·enba uamangni krenganichi china gita man·aha ine nikna gita man·a. Maike chianio gipin gipin party-rangba rakbee kam ka·aha indiba maidaken ia donso gimikotara ge·sasan ong·ani gimin gimikde final-ona sokna gita man·ja aro final-o sokgenchimoba dolsan china gita man·a gita man·gen. Uni gimin jerangan chiangaha, an·chingni NPP candidate Madam Chandena congratulation. Indiba jerangan china gita man·rikja, changgipino nambatgipa chance ong·china uamangnaba namskaniko on·a, Nokgipa Isol uamangnaba bang·a patianiko on·china. Dake da·ode chiaha, uni gimin jedakeba election somoi mitingo, election somoi mitingo manderangko an·tangona rimbana gita, an·tang party-na salbana gita kamko ka·aha. Dake je ong·jok ong·jok, indiba da·ode chiaha, ian area gimikni MLA ong·jok. Uni gimin apsan ku·monge development-rangko ra·bana gita kamko ka·pachina, pilak party-ni manderangko mol·molsanga ia video-ko tariata, uamangni kusi ong·e katchanirangko chrokanirangko an·ching da·o kan·dikgipa video-rangko niangna gita man·gen. Nokmira. Ademo hai. Ikitkiba jakakena choktu choktu. Wenanga jamitakena mitu mitu. Indioba amjawana NPP-ko, Conrad-ni party-ko. Indioba amjawana NPP-ko, Conrad-ni party-ko. Question number aganangjok Rakkam Mejal. Pakma samo